Daɣen, toujours deg l'éducation, toujours. Dderya-nwen ma ad qqlen, ma ad ilin d imeẓyanen, ad qqlen deg lǧameɛ, hedṛem did-sen, inim-asen d acu i xedmen deg l'école, d acu xedmen deg tesdawit, niɣ bac ad txemmem la confiance-nni waḥid dderya-nwen. Lɛali, ad ken-d-inin d acu yeḍran, ma yettwaḍlem uqcic-nni neɣ taqcict-nni, ad ken-tehder, bac ad yili la confiance. Ma la ken ur theddrem ara i dderya-nwen, ur tɛellmem ara d acu hen-yuɣen, bac safi ad ttemɣuren akka, ad ttemɣuren, ça va pas, ad ttemɣuren deg leḥwayeǧ n diri. Alors, il faut parler aux enfants. Hedṛem dderya-nwen, ma ad qqlen deg l'école, rrem-iten am akken d imdukkal-nwen. Voilà. Hedṛem did-sen, d acu txemmem ikelli ass-nwen, d acu tacixet d acu tenna, ih, tacixet d acu tenna, amek i tesɛeddam ass-nwen, et cetera. Wa ad t-id-iniɣ daɣen i teqcicin, qbel ad tjewjemt, a tiqcicin. Kullec c'est beau, ussan imenzuya d axlaf lḥal, ccher, cehrayen d axlaf lḥal ma ad nejweǧ. Mi mbeɛd ma nesɛu dderya, llant leḥwayeǧ nniḍen i d-ikecmen deg tmeddurt-nneɣ neɣ deg lḥayat-nneɣ. Alors qbel ma tjewjeḍ, hder, hder did-s d acu yebɣa, kemmi d acu tebɣiḍ. Ma yebɣa ad teqqimeḍ deg uxxam, ini-as nekk ur ttɣimaɣ ara deg uxxam. Niɣ ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ deg uxxam, ad teqqimeḍ deg uxxam. Voilà. Dès le début, deg ubrid amezwaru, ad teẓrem kul yiwen d acu i yebɣa. Ma temmisefhamem deg leḥwayeǧ-ayina, Allah ibarek, jewjet. Ma ur temmisefhamem ara, ur truḥem ara, ur truḥem ara lwan, ur truḥem ara ɣer lebɛid. Parce que l'histoire-ayina ad teqqel am Tinhinan, am l'histoire-ayi n Tinhinan. Ussan imenzuya ad kem-iḥubb, umbeɛd ad kem-yectiq lehna, ad kem-yectiq lehna, ad kem-yectiq lehna. Tessnem lehna? Ad kem-tt-yectiq. Alors, dès le début, deg ussan imenzuya, ini-d d acu tebɣiḍ. Mačči ddwa kan ɣer zzwaǧ. Dayi ddwa kan ɣer zzwaǧ. Ad jewjeɣ, ad jewjeɣ, ad jewjeɣ. Umbeɛd teffer fell-awent. Umbeɛd ad temḥebsemt deg uxxam. Ɛla xaṭer argaz-nni ur yebɣi ara ad teffɣeḍ, ur yebɣi ara ad txedmeḍ, ur yebɣi ara ad tesɛuḍ timdukkal, yebɣa-kem deg uxxam, dderya, waḥi d lmakla. D ayen i yebɣa. Alors, dès le début, lazem ad temmisefhamem. S teqcict, s uqcic, s urgaz, s tmeṭṭut, temmisefhamem d acu, kul yiwen d acu yebɣa. Bac umi ara ad tjewjem, ur ttilin ara les problèmes. Ma llan les problèmes, ad ilin les problèmes d imeẓyanen. Umbeɛd les problèmes-nni d imeẓyanen sɛan lḥel. Mi llan les problèmes d imeqqranen, ulac-asen lḥel. Swa ad tdivorsiḍ, akken yellan xina le divorce, swa ad temmteḍ, akken i texdem Tinhinan. Voilà, il y a deux solutions deg les problèmes timeqqranin. Alors, qbel ad tjewjemt, lazem ad s-txemmemt. Ana ad qqleɣ tin yeqqran, tin yeqqran, ddunit-is ikkel tewwi-tt-id leqraya, umbeɛd ad d-yas urgaz ad s-yini ad teqqimeḍ deg uxxam. Tayi! Tayi teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ. Amek akka i tewwi ddunit-is deg leqraya, umbeɛd ad s-tiniḍ ad teqqimeḍ deg uxxam? Ah, tebɣiḍ tinna, tebɣiḍ tinna deg uxxam, ur ɛni ara tinni yeqqran, ah? Akka. Nniɣ in-as, ma tebɣa ad teqqim deg uxxam, teqra, ma tebɣa ad teqqim deg uxxam, eh ben, ma tebɣa, akken i tebɣa nettat, tebɣa. Voilà. Umbeɛd, ur d-tettas ara ad tcetki, ad s-tini, amek i teḍra, ixdeɛ-iyi. Non, non, mačči d axdaɛ. Lazem ad s-txemmem qbel ad txedmem lḥaǧa. Lazem ad s-txemmemem. Réfléchir. Voilà, réfléchir, xemmem-as. Dayi bac ad d-iniɣ belli tiqcicin lazem ad tɛelmemt d acu tebɣimt. Tebɣimt ad tjewjemt, ad tesɛumt dderya, ad teqqimemt deg uxxam, niɣ ad tjewjemt, wa ternumt ad txedmemt, wa ternumt ad tesɛumt dderya. Voilà, c'est pour ça il faut parler. Lazem ad thedremt i wergaz-nni i kent-ixeṭben akkenni. Ana ad kent-d-iniɣ lḥaǧa. Lxalat, mi ara tili deg, amek ara d-nini akkenni? Tameṭṭut mi ara tesɛeddi lmizirya-yina, yella lḥel. Yella lḥel. Le divorce. Iwacu c'est la honte? Iwacu d lɛib? Iwacu d lɛib ad tennebru tmeṭṭut? Mačči d lɛib, mačči d lɛib. Tebɣim ad temmet? Dayen, tameṭṭut i yewwten ɣer inebren, lami dayen ur tezmir ara, ur tezmir ara ad tɛic d urgaz-nni. Ur tezmir ara ad tsupporti ayen i tettɛic. Yiwet ma teqbel divorce, c'est pas facile le divorce. Ad nebru, mačči d lḥaǧa i isehlen kan akka-yi, nruḥ ad nebru. Siwa ma d ayen lḥaǧa tella vraiment belli lḥaǧa-nni d ayen ur s-tezmir ara. Alors arrêtez. Stop. Dayen icaṭ. Lɛib, lɛib, lɛib. Ulac lɛib. Ulac lɛib deg divorce. Ma ça va pas, ikli, ikli, ikli. Tewwim-d akk leḥlul ikli n ddunit, ulac ur yefra ara d divorce. Ulac lḥel. Voilà. Ulac lɛib. Lɛibad ad hedren tura, ad hedren azekka, ad hedren seld azekka, ad d-yas wass ad shun. Tixrem-aɣ deg lehdur n lɛibad. Lehdur n lɛibad, skecmem-tt da, ssufɣem-it-id da. Stop, icaṭ. Voilà, icaṭ. Ẓrim ičča-yi wul-iw. Ur heddreɣ ara nekki deg leḥwayeǧ-ayi, ttaǧǧaɣ kullec deg wul-iw. Meɛna taḥkayt-ayi n Tinhinan tɣaḍ-iyi mliḥ. Parce que llant deg leḥwayeǧ i yellan deg Lezzayer, i yellan deg tmurt n Leqbayel. Lazem ad mbeddalent afus deg ufus. Ur d-nniɣ ara, ur d-rgimeɣ ara irgazen, ur d-rgimeɣ ara. Nniɣ-as, rebbim, rebbim ad ilin d imeẓyanen. Lxalat sɛant leɛqel, mačči d les handicapés i llant, ur ttxemmiment ara win i d-yusan kan ad tt-ikellḥen. Ma trebbaḍ-tt, anda truḥ? Aqcic, rebbi-t, rebbi-t ad iqader tameṭṭut, akken i iqader yemma-s, ad iqader yemma-s, ad iqader ultma-s, u ad iqader tameṭṭut-is. Rebbimt-ten wanect-a, d wanect-a ara ten-tṛebbim lwacul-nwen. Parce que tterbiya-nni akkenni, aqcic ayen yexdem icbeḥ, d tayi i yettawin lxalat ad mmtent. Voilà, d tayi i yettawin lxalat ad mmtent, soit ad mmtent, niɣ ad brunt. Alors, fakem ikelli annect-ayina, sɛeddim ikelli i lɛeqliya-yi, lɛeqliya-yi dayen, kun-d-iniɣ teddimudi, teddimudi. Aql-aɣ en 2021, aql-aɣ 2021. Lɛibad, les médecins, les scientifiques, anan f iman-nsen ttḥewwisen d ddwa. Ddwa, kunwi mazal-ikum tettrebbim tiqcicin s leḥqer, tḥebbsem-ihent. Il faut arrêter. Irgazen daɣen-nni i d-hedreɣ. Irgazen, ṭṭfem iman-nwen. Ma ur tettrizistim ara, ça veut dire vous êtes malade. Thelkem, ruḥem ad teswanyim. Ma tameṭṭut tbedd-d zdat-wen, ur tezmirem ara ad trizistim, ur tezmirem ara ad tḥemmlem, ruḥem, ça veut dire vous êtes malade. Thelkem. Tessnem thelkem, thelkem, ruḥem ad tdawim. Ur d-heddreɣ ara ikelli f irgazen. Llan irgazen akka i mmugen. Ruḥem ad teswanyim f iman-nwen. Llan irgazen, llan irgazen. Llan irgazen, afus deg ufus, ad nbeddel. Llan irgazen ur beɣɣun ara lbaṭel i lxalat. Ɛelmeɣ. Llan irgazen parce que qran, parce que fehmen. Ma d wiyiḍ, ur ɛlimeɣ ara d acu ttrajun ad fehmen, d acu ttrajun ad skecmen deg uqerruy-nsen belli tameṭṭut tesɛa, ad tt-iḥaseb daɣen Rebbi, akken ad k-iḥaseb Rebbi. Teqqarem-d belli kul yiwen ad iḥaseb deg lqebr-is. Alors, iwacu ad tebreɣ ɣef tmeṭṭut? Rebbi ad tt-iḥaseb nettat, wa k-iḥaseb kečči iman-ik. Iwacu ad tebreɣ fell-as? Ma tebreɣ fell-as, ça veut dire d nekki ara iḥaseb, parce que nekki i s-d-iqqaren d acu ara texdem. Xemmet ikelli i leḥwayeǧ-ayina. Xemmet ikelli i leḥwayeǧ-ayi. Afus deg ufus. Ttmenniɣ ad beddlen leḥwayeǧ-ayi, surtout deg tmura. Surtout dans les villages. Deg tmura, deg les villages, c'est bezzaf, bezzaf. Yuɛer, yuɛer, yuɛer ad tili d tameṭṭut deg Lezzayer. Yuɛer. Ad kent-id-iniɣ bon courage, ad kent-id-iniɣ Rebbi did-went. A lxalat, hedremt-d ikelli, ur ttaǧǧamt ara i lḥeqq-nwent. Ur ttaǧǧamt ara i lḥeqq-nwent. Hedremt, ma yella kra, hedremt. Mačči d, il faut dire lḥeqq, d lḥeqq kan ad tinim. D lḥeqq, ɛla xaṭer mačči d, bɣiɣ lḥeqq-iw, lḥeqq-iw, bɣiɣ ad qraɣ, bɣiɣ ad ffɣeɣ akken bɣiɣ, bɣiɣ ad makiyiɣ, bɣiɣ ad cebḥeɣ, bɣiɣ ad cebḥeɣ. Safi ma cebḥeɣ kan dayenni, d acu d-sseɣliɣ ma cebḥeɣ? Alors les femmes, soyez belles, soyez rebelles. Ɛellemt deg lḥeqq-nwent, awimt-d lḥeqq-nwent. Ay irgazen ifeḥliyen, Ifeḥliyen, ɛawnem lxalat-nwen, ɛawnem yessi-s-nwen, ɛawnem immat-nwen. Ur ttrajum ara kullec ddula. Ddula ur ken-txeddem uma d azuḥ. Ddula akken i trebbam dderya-nwen ad tetbeɛ akken. Voilà, c'est ça ddula. Ddula akken i trebbaḍ dderya-k, akken, c'est le même système, le même cheminement. D yiwen usellum. Voilà, d yiwen usellum, deg ukessar alamma d ilsawen, kunwi ad tettalim, l'État niɣ lḥukuma ad tettali did-wen. Voilà, ad fakkeɣ. Dayen, ttmenniɣ teslim akka leḥwayeǧ, parce que feqɛeɣ mliḥ. Ma yeẓran belli feqɛeɣ, parce que llant leḥwayeǧ i yi-ttouchin. C'est pour ça feqɛeɣ. Ttmenniɣ iɛǧeb-awen akk ayen i ken-d-nniɣ, ttmenniɣ ad kecment leḥwayeǧ-agi deg uqerruy-nwen, ttmenniɣ lxalat ad ilint fortes, courageuses, bac ad inint non. Ala i lḥeqra, ala i lḥeqra. Sɛiɣ lḥeqq am kečči, am nekki. Voilà. Daya, ttmenniɣ iɛǧeb-awen, ma tebɣim ad d-hedreɣ leḥwayeǧ nniḍen, inim-iyi-d, atan bdiɣ la chaîne-inu s la vidéo-yina, parce que ur lliɣ ara mliḥ, nniɣ-as lazem ad hedreɣ bac ad iliɣ mliḥ, bac ad iliɣ mliḥ, bac ad iliɣ, ad idiq leɛqel. Ad ken-d-iniɣ afus deg ufus, s tmeṭṭut, s urgaz, ad tbeddel lḥala-yi i tella n tmeṭṭut. Ad d-iniɣ ad kem-irḥem Rebbi a Tinhinan, ad kem-irḥem Rebbi. Ad ifk Rebbi lkuraj i imawlan-im, imam, babam, ikkel imawlan-im, i tiqcicin-nni i teǧǧiḍ akkenni, wellah lɛaḍim, ɣaḍent-iyi, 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 tiqcicin d timeẓyanin, 3 snin mala, wala niɣ 5 snin, niɣ 7 snin, d timeẓyanin. Dderya uḥdaǧen tayemmat, uḥdaǧen tayemmat. Voilà. J'arrête ici, je vous embrasse, ad ken-d-iniɣ tibizitwin, ad ken-d-iniɣ i wass nniḍen, niɣ le sujet nniḍen. Voilà, n'hésitez pas, inim-iyi-d, inim-iyi-d d acu tettxemmimem f l'affaire-ayina. Inim-iyi-d d acu tettxemmimem, ad ẓreɣ amek i ttxemmimen lɛibad s irgazen, s tmeṭṭuyin. Voilà, isnin-nwen, irgazen d tmeṭṭuyin-nwen, parce que argaz bla tameṭṭut ulac ddunit, tameṭṭut bla argaz ulac ddunit. Lɛali ad nemsefham, ad nɛic akkenni. Ma ur nemsefham, ur nezmir ad nemsefham, llant leḥwayeǧ lɛali. Kul yiwen ad iruḥ ɣer umkan-is, kul yiwen ad iruḥ ɣer umkan-is. Ur yettili le problème, ur yettili timenɣi. Voilà, ur d-ttɛawadeɣ ara lhedra, ad ken-d-fkeɣ des gros gros bisous, ad ken-d-iniɣ ḥemmleɣ-kem aṭas aṭas. N'hésitez pas, ad tinim ḥemmleɣ, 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 ttḥibbiɣ, ttḥibbiɣ, ttḥibbiɣ. Allez, bisous, bye.